ya Syed? You can double tap to pin up to 3 people at a time. This only affects what you see. Boleh nampak? Nampak Ustaz? Nampak ya? Nampak. Okey. Kita hari ini nak masuk pada jumlah fi'liyah ya. Tapi kita akan masuk kepada fa'il anta. Ini saya ulang sikit, jumlah fi'liyah ya. Jumlah fi'liyah dia adalah jumlah yang terdiri daripada fi'il, fa'il, haraf, jar atau zaraf atau fi'il tersebut. Nah, ini secara amnya dia adalah jumlah fi'liyah terdiri daripada fi'il. Fi'il itu kata kerja, fa'il. Fa'il ni adalah pelaku. Ini yang kita akan bahas ni fa'il di sini ya. Fa'il panjang ya, fa dia panjang. Maka ini yang akan kita bahas fa'il. Fa'il ni artinya adalah pelaku yang melakukan perbuatan tersebut. Ada perbuatan tapi tak ada pelaku, maka dia tak disebut sebagai jumlah ayat yang lengkap ya. Atau ada pelaku tapi tak ada perbuatan, maka tak boleh disebut jumlah fi'liyah. Maka dua-dua ni saling melengkapi ya. Antara fi'il, perbuatan dan fa'il. Ciri fa'il ia adalah isim ya. Fa'il selalu isim. Dia tak boleh selain daripada isim. Isim marfu'. Marfu' tu berbaris depan, berbaris dhammah. Dia datang selepas fi'il ya. Selepas fi'il maklum. Ia menunjukkan sebagai pelaku. Itu dia bertugas sebagai pelaku kepada suatu perbuatan. Maka bila ada pelaku, ada perbuatan, maka dia boleh disebut jumlah fi'liyah. Kalau tak ada pelaku, ada perbuatan saja tak. Ada perbuatan, tak ada pelaku, tak dinamakan jumlah fi'liyah. Fi'il kekal dalam keadaan mufrad. Fi'il ni kekal dalam keadaan mufrad, tapi fa'ilnya boleh ramai. Pelaku boleh banyak. Ya. Pelaku boleh lebih daripada satu, tapi perbuatannya sama. Itu boleh. Jika fa'il mu'annas, maka fi'il akan bertukar menjadi mu'annas. Kalau pelakunya mu'annas, perempuan, jantina perempuan, maka perbuatan dia akan ikut. Bukan macam bahasa Melayu ya. Bahasa Melayu sama, makan. Perempuan makan. Dengan lelaki makan itu sama. Makan tak akan berubah. Tapi dalam bahasa Arab, makan itu akan menjadi ikut dengan fa'ilnya. Itu. Cara mencari fi'il, macam mana kalau kita jumpa dalam Al-Quran, kita baca Al-Quran, macam mana nak cari? Maka caranya adalah yang pertama, cari isim marfu' ya, isim marfu' selepas fi'il maklum. Jadi cari isim yang berbaris dhammah ya, yang berbaris dhammah selepas fi'il. Fi'il maklum ni fi'il yang nampaklah maklum lawan daripada mustatir itu. Fa'il disebut secara nyata. Jadi fa'il ni tak boleh tersembunyi, itu yang pertama. Hanya menggunakan dhamir huwa atau hiya. Jadi fa'il tersebut mewakili huwa atau hiya, mewakili dia atau dia perempuan atau dia lelaki itu. Atau contohnya ada dalam beberapa contoh yang akan kita sebut. Ini yang ada laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Rasul di situ sebagai pelaku. Ya. Fa'il. Ja'a sebagai perbuatan yang dilakukan Rasul. Apa perbuatannya? Ja'a. Datang. Ciri yang kedua, kalau dia tak nyata, maka fa'il tersebut dia tersembunyi atau dhamir yang tersembunyi. Dia digantikan sebagai dhamir. Kata ganti fa'il adalah dhamir pada fi'il yang maklum.
Jadi fi'il tersebut sekali dengan fa'il, perbuatan sekali dengan pelaku, atau boleh dalam bahasa Arab. Boleh menggunakan semua domir. Nah, bahasa kita pun sama. Mereka belajar. Atau mereka ini sebagai kata ganti. Dia belajar, itu dia kata ganti. Atau kata ganti tersebutlah yang menjadi pelaku. Orangnya tak ada, tapi boleh disebutkan sebagai pelaku. Jadi mustatir di situ, tersembunyi. Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Walaqad ataina, dan kami telah memberi. Nah, kami di situ pelakunya kami, nahnu. Memberi atai. Nah, Dawud dan Sulaiman di sini bukan pelaku. Kenapa bukan pelaku? Karena Dawud barisnya baris fathah, baris depan, ya, baris atas, ya, baris atas dia tak boleh menjadi pelaku, tak boleh menjadi fa'il. Nah, tuh, maka kita boleh membezakan di sini. Oh, kenapa kita tak gunakan Daud? Daud kan memang nama orang, tapi belum tentu nama orang tersebut menjadi pelaku. Dia boleh menjadi subjek ataupun objek. Dawuda. Nah, Dawuda. Kenapa baris fathah? Nah, karena dia sebagai apa di sini? Subjek ke objek. Da di situ. Objek untuk dibincangkan di situ. Objek untuk diberi. Siapa yang memberi? Allah. Siapa yang diberi? Allah kami. Daud, Nabi Daud dan Nabi Sulaiman. Itulah kita boleh membezakan. Nanti bila baca Quran ada yang salah sedikit kita boleh tahu. Walaqad ataina Dawudu wa Sulaimanu. Salah karena dia bukan pelaku. Maka yang betul Dawuda. Dawuda wa Sulaimana. Oke. Boleh ada soalan untuk mukaddimah. Kita dah lama tak buat kelas, lebih kurang 2 bulan ya. Daripada bulan puasa sampailah bulan raya ni hujung. Maka saya ulang sikit. Ada soalan untuk mukaddimah, pengenalan fa'il? Ya? Ya? Ya, betul. Fi'il maklum itu lawan daripada fi'il mustatir. Fi'il maklum itu artinya kita dah maklum. Berarti maklum itu diketahui. Wujudnya ada. Nah, bahasa kita kan maklum kan? Nah, ada juga. Jadi maklum itu dah diketahui. Nah, maklumat berarti benda yang dimaklumkan. Lawan daripada maklum, mustatir. Fi'il hanya ada 2 ya. Lawan pada fi'il maklum, fi'il majhul. Majhul. Ada majhul, ada mustatir. Jadi maklum, majhul, mustatir. Ada 3 ya. Kalau kita nak kelas nak katakan ada. Majhul itu berarti Oke, ada lain? Oke. Ya, bolehlah sambung tajuk kita hari ini. Nah, ini ya. Tajuk kita fa'ilnya anta menjadi tak. 193. Nah, saya panjangkan di situ tajuknya. Bila fa'ilnya mustatir,
anta, maka fi'il madinya diakhiri dengan huruf ta. Ta berbaris fathah, berbaris atas. Oke, boleh? Oke, contoh yang pertama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Al-Fatihah ayat ke-7. Sirata, jalan, artinya jalan ya. Di situ ditambahkan dalam terjemahan yaitu karena ada kaitan dengan ayat sebelumnya. Sirata, jalan, artinya sirat itu jalan. Alladzina, orang-orang yang an'amta, telah engkau beri nikmat, alaihim, kepada mereka, ke atas mereka atau kepada mereka. Nah, itu. Maka di sini kita nampak huruf ta di akhir ya. Ta di akhir dalam kalimat apa? Dalam perkataan an'amta. An'amta ya. An'amta. An'amta. Nah, maka dia adalah fa'il. Fi'il. An'amta, telah engkau beri nikmat. Nah, beri nikmat. Nah, beri nikmat. Telah diberi nikmat. Dia fi'il madhi, jadi telah diberi nikmat. Ini fi'ilnya. Maka fa'ilnya mana? Fa'ilnya ta. Ta saja di sini. Ta ini mewakili mana? Ta mewakili engkau, Allah di sini ya, engkau. Kamu di sini. Tapi di sini karena Allah, maka dia menjadi terjemahannya engkau. Tengok yang sebelum ini. Doa an'amta. An'ama. An'ama. An'ama yun'imu. An'ama yun'imu. Plus ta. Anta. Ta itu di sini artinya fa'il. Fa'ilnya apa? Anta. Anta atau sifir berapa? An'ama yun'imu artinya memberi nikmat. Af'ala yuf'ilu sifir 2.
V2 ya. Oke, ada soalan untuk contoh yang pertama nih. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim. Insyaallah kalau kita semua dah bacaan dah betul ya. An'amta ini yang selalu biasa budak-budak yang silap ataupun orang yang tak belajar Al-Qur'an lagi biasa amta itu. Anta itu. Kalau dia tak tahu lagi bacaan itu maka dia kadang dia baca silap. Mim semua jadi mim mati. Amta itu. Dia senang nak macam tu maka salah dalam maksud dia. Ya, maka yang betul amta. Hamzah, nun, ain, mim ta. Maka kalau ada keluarga kita, family kita yang belum boleh dapat mengaji lagi, maka sebaiknya kita ajar Al-Fatihah nih daripada kecil lagi. Kita yang mengajar, jangan orang lain, biar pahala itu mengalir sampai bila-bila masa. Kalau kita dah ajarkan keluarga kita minimal Al-Fatihah, insya-Allah pahala itu akan selalu mengalir kepada kita sampai bila masa Al-Fatihah itu dibaca. Karena Al-Fatihah kita akan baca selalu setiap hari dalam solat, dalam setiap rakaat. Maka pahala dia akan mengalir. Jangan sampai Al-Fatihah ini diajarkan oleh guru mengaji ataupun siapa. Itu. Sebaiknya kita yang mengajar, ibu bapa. Oke, ada soalan? Jamaah semua? Tak balik atas, balik depan, balik bawah. Dipanggil tak apa? Bukan tak taknis kan? Tak. Yang mana? Ta ni. Tak balik atas. Tak yang berbaris. Ta yang berbaris. Tak balik atas, balik bawah, balik depan. Ya. Yeah. Dia panggil kalau yang tak ada baris, kalau mati, tak taknis kan? Tak taknis. Kalau yang ada boleh juga disebut tak tanis, Makku. Mutaharikah ya. Tak mutaharikah tu yang berharokat. Yang berharokat tu artinya berbaris. Tak atas, tak bawah, tak depan. Ya. Mutaharikah tu artinya berbaris. Bahasa kita berbaris. Tiga lah dia tak mutaharikah. Betul. Mana ejaannya? Ejaannya macam mana, Ustaz? Ni saya tulis. Ni saya tuliskan. Ya. Roh tebal satu ke? Mutaharikah? Ya. Harokat asalnya. Ya, harokat. Asalnya harokat. Harokat. Tak yang ada harakat. Tak yang berbaris ya. Tak yang ada harokat. Tak yang berbaris. Ada tiga. Tak yang berbaris. Baris atas untuk engkau. Baris bawah untuk engkau perempuan. Dan baris depan untuk anak. Adakah dia mutaharikah ni untuk rasa saja? Semua boleh digunakan. Semua boleh kan? Maksudnya dhamir lah, Ustaz. Mana? Dhamir ke atas.
Ta, ya, yang ta, ya, domir, di situ domir. Ya, al-mutaharrikatu. Kalau dalam kes huruf ta, dia akan jadi domir lah. Lain selain daripada huruf ta, itu huruf ta sajalah. Huruf ta saja. Oke, baik. Kita sambung ke contoh yang kedua. Al-Baqarah ayat 6. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'andartahum am lam tundirhum la yu'minun. Nah, selalu kita baca nih. A'andartahum. Kamu beri peringatan. Am atau lam tidak. Tundirhum. Kamu beri peringatan. La mereka tidak yu'minun juga akan beriman. Mana di sini yang ada tak di belakangnya? Kita bincang fi'il madi ya, fi'il madi. Kamu beri peringatan di situ. Kamu telah beri peringatan. Andarta. Nah, maka di sini andarta. Andarta di situ. Andarta. Kalau belum tambah ta, anzaro. Andaro. Andarta artinya kamu beri peringatan ya. Telah beri peringatan. Telah beri peringatan. Engkau lelaki. Andarta. Kamu tuh untuk Rasulullah. fa'ilnya ya. Nah, gitu. Anda. Di sini depan ada makna sendiri. Yang pertama tuh. Tuh soalan di situ ya. Di situ. Apakah? Apakah kamu telah memberi peringatan? Kamu telah memberi peringatan? Nah, gitu ya. Andarta, andaro. Asalnya adalah andaro. Kedua juga nih. Andaro yundiru. Andaro yundiru artinya memberi peringatan. Andaro yundiru tambah ta. Ta sebagai fa'il. Fa'il. Anta. Fa'il. Anta. Sifirnya sama. Sama. Sifir 2. Mutaharrikah juga ya di sini ya sama ya. Mutaharrikah al-fathah. Pada atas apa Ustaz? Pada atas fathah.
Ta mutaharrikah. Ta yang berbaris. Anzara yundiru. Peringatan. Apa fa'ilnya kalau kita sambungkan? Andara madhi, yundiru mudhari. Maka fa'ilnya masdarnya apa? Yang ada sifir boleh tengok. Masdar daripada andara yundiru. Oke, betul. Nah, jadi kita boleh menggunakan sifir itu untuk mengubah fi'il yang ada. Andara yundiru indarun. Peringatan, indar. Apa maksudnya tadi? Inzarun. Inzarun. Berarti apa maknanya inzarun apa? Peringatan. Peringatan. Apapun bentuk peringatan boleh. Indar. Fa'ilnya apa fa'il? Isim fa'ilnya apa? Andara yundiru indarun. Fa'ilnya kalau kita jadikan isim fa'il apa? Andara yundiru? Mundirun, betul. Mundir. Nah, orang yang memberi peringatan mundir. Nah, maka dai-dai yang ada di di masyarakat disebut juga mundir. Mundir itu memberi peringatan. Ustaz semua mundir. Mundirun. Mundirun. Munzir. Isim fa'il jadi munzirun. Ya, munzirun ya. Munzirul qaum, memberi peringatan. Oke. Ada soalan untuk contoh yang kedua nih? Sambung ya. Engkau. Ini bezanya. Bezanya terjemahan ta. Sama-sama ta. Ya, sama-sama ta, tapi maknanya artinya di bahasa Melayu kan berbeza. Ta yang pertama engkau karena merujuk kepada Allah. Yang ta kedua kamu. Merujuk kepada siapa? Nabi Muhammad atau beza. Jadi bahasanya beza. Kita itu bercakap dengan siapa, maka kita harus membezakan. Kepada orang yang lebih tua kepada kita, yang lebih muda, maka ada bahasanya sendiri, ada bahasanya masing-masing. Al-Quran mengajari kita semua. Oke? Engkau lelaki. Ya, engkau lelaki. Jadi bukanlah merujuk pada Allah. Yang mana? Merujuk pada Allah kan kalau tak yang pertama ni. Yang mana? Kamu telah beri peringatan. Maksud kata Allah ini beritahu yang Rasulullah tu kau beri peringatan atau tak beri peringatan? Mereka
Ya, jadi Rasul nak memberi peringatan kepada orang kafir Quraisy, ya, ataupun tak beri peringatan, mereka tidak akan beriman. Gitu. Ini perbincangan Allah dengan Nabi Muhammad. Gitu. Bukan Allah yang memberi peringatan ya, Nabi Muhammad. Memberi peringatan maksudnya di sini memberi dakwah macam itu. Diingatkan akan azab kubur. Maka orang-orang tak percaya. Itulah sifat orang-orang yang tidak beriman. La yu'minun. Oke, contoh yang selanjutnya. Ali Imran ayat 8. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Ini selalu kita baca selepas sholat atau bila-bila masa doa nih ya, doa yang ma'thur, doa yang ada dalam Al-Qur'an disebut ma'thur. Yang ada sanadnya ada ma'thur yang tertulis dalam Al-Qur'an. Apa doanya ini? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Disambungkan lagi boleh. Mereka berdoa artinya Rabbana, ya Tuhan kami, la tuzigh, jangan engkau condong atau palingkan qulubana, hati kami, ba'da, selepas, sesudah id hadaitana, selepas, ba'da, selepas, setelah, id hadaitana, engkau beri petunjuk kami, hadaitana. Id di situ tidak diterjemahkan ya, tidak diartikan. Oke. Dalam ayat ini mana yang diakhir dengan tak? Tak al-mutaharrikah? Rabbana tak ada, la tuzigh tak ada, qulubana tak ada, ba'da tak ada, id hadaitana. Baru di sini nampak hadaitana. Hadaita. Betul. Apa artinya hadaita? Beri petunjuk. Nah, di situ. Nah, sebagai domir. Tak domir sebagai pelaku juga. Ali Imran. Maka di sini kita tuliskan hada. Asalnya apa? Oh ya. Hadaita. Ini terlebih sini ya. Ta ya, bukan nanya, ta. Ta ya, ta sendiri itu artinya engkau.
Engkau di sini apa? Fa'il. Asalnya hada ya di. Ada guna ya, ada ya di guna ya yang tak ada titik. Ya. Ta merujuk pada Allah. Fa'il ya, tafa'il. Sifir berapa nih? Ada Yahdi. Jadi ini dah satu, kalau satu B, salah. Ada yang itu. IV 1B. Oke. Hadaya ya diyu. Misalnya hadaya. Hadaya ya diyu. Masdarnya apa? Masdar daripada hadayah di hudan atau hidayah. Nah, petunjuk kan hidayah kan? Nah, hidayah itu adalah isim masdar daripada hadayah di hidayatun. Hidayah. Hudan atau hidayah, ada dua. Hudan itu petunjuk, hudan lil muttaqin atau hidayah, ihdinas siratal mustaqim atau hidayah ya. Hudan sama dengan hidayah. Fa'ilnya apa fa'ilnya? Fa'il yang memberi petunjuk itu siapa? Allah. Maka Allah mempunyai sifat al-hadi. Panjang hadi. Al-hadi. Al-hadi ila siratil mustaqim. Hadi itu isim fa'il. Fa'il. Betul. Hadin. Bukan hadin, hadi. Ada ya. Ada ya. Ya belakang. Isim masdar tadi apa Ustaz ya? Hidayah. Hudan atau hidayah. Hudan. Macam mana tulisan hudan? Nah, nih hudan saya tulis ini ya.
atau hudan atau hidayah. Yang memberi petunjuk Allah, maka Allah ini ada sifat al-hadi. Hadi. Nah, itu hadi. Atau mutaharrikah, berbaris. Barisnya apa? Baris fathah. Berbaris. Oke, boleh? Kita sambung. Sebelum tu, di muka surat 192 tu kita belajar tu dah mati kan, dah sukun kan? Tak mati. Tak tanis. Ya. Biasanya ya baris tuh, baris mati dan baris hidup. Ada dua baris kan, mati, hidup. Nah, hidup tuh ada fathah, ada kasroh, ada dhammah. Atas, bawah, depan. Itu mutaharrikah. Yang mati tu, yang sukun tu, Tak tanis. Muannas. Ya. Dia merujuk kepada fa'il hiya. Oke, kita sambung contoh yang keempat. Al-A'raf 155. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi law syi'ta ahlaktahum. Qala Nabi Musa berkata, Rabbi, ya Tuhanku, law syi'ta, kalau engkau menghendaki, ahlaktahum, tentulah engkau membinasakan mereka. Law syi'ta, maqala rabbi law syi'ta, mana fi'il yang diakhir dengan tak al-mutaharrikah, tak yang berbaris. Law syi'ta. Nah, ini. Syi'ta. Oke, syi'ta. Law syi'ta. Apa artinya syi'ta? Syi' artinya kehendak. Ta di situ engkau. Engkau ya Allah. Merujuk pada Allah. Allah ya. Rabbi, ya Tuhanku. Lau, kalau. Artinya lau itu adalah kalau. Sekiranya. Syi'ta, engkau kehendaki. Nah, jadi terjemahannya lain ya. Kalau di bahasa Arab tuh apa dulu? Perbuatan dulu, baru pelaku. Kalau dalam bahasa Melayu, engkau kehendaki. Pelaku dulu baru perbuatan. Kalau bahasa Arab perbuatan dulu baru pelaku.
Itu ya. Lau syi'ta. Apa asal kata syi'ta? A. Ya. Yasha. Sya'a yasha'u. Ya. Anggota. Sya'a yasha'u. Oke, ada soalan? Sya'a yasha'u. Sifat berapa nih? Sifat satu. Si. Sifat satu si. Nah, jadi bacanya macam mana? Syaya'a. Ya, syaya'a. Asalnya syaya'a. Yashya'u. Yashya'u. Itu syaya'a yashya'u. Susah nak sebut macam tu orang Arab, maka dia panjangkan. Sya'a. Sya'a yasha'u. Merujuk kepada perkataan-perkataan dalam Al-Quran. Insyaallah. Maka di sinilah insya'a. Insya'a. Insyaallah. Fi'il mahmuz. Ya. Ya. Dalam perkataan insya-Allah tu bermakna dia ada tiga gabungan tiga Ya, ada tiga gabungan. Allah satu. Tiga gabungan ya. In sya'a Allah. Allah kena insya.
insyaallah, sekehendak Allah. Insya sya'a ini sendiri ya, pasti didahului dengan insyaallah selalu kita sebut ya. Allah. Insyaallah. Insya'a nih. Kalau nak tulis dalam bahasa Arab maka insyaallah tu terdiri daripada 3. Sya'a Allah. Sesungguhnya apa yang Allah hendaki. Bukan sesungguhnya. In di situ adalah apa haraf? Kalau ya. Kalau Allah hendaki. Kalau Allah hendaki. Sekiranya. Sekiranya Allah hendaki. Sekiranya. Itu beza ya. In dengan lau bezanya artinya sekiranya. Kalau lau nih kalau. Sekiranya. Jadi beza. Jadi ada satu hadis yang mengatakan bahasanya jangan sebut perkataan lau karena itu perkataan syaitan. Itu maka bezanya lau dalam terjemahan adalah artinya kalau. Apa bezanya kalau nih? Kemungkinan besar tak jadi. Kalau in ini insyaallah ya jadi in itu sekiranya. Itu yang membezakan. Maka hadis Nabi mengatakan la taqul lau, jangan mengatakan lau. Tapi katakan insyaallah. Itu. Tapi Ustaz, merujuk kepada lau kana bainana. Lau kana bainal habib itu kan itu syair saja itu. Maksudnya patutnya dia lebih kepada syaitan. Bukan, di situ kan syair. Membezakan antara syair yang buatan manusia tuh, apa namanya buatan ulama, lau kana bainal habib. Itu untuk menyesuaikan dengan syair selepasnya. Jadi kalau nak letakkan in macam tak sesuai, maka penyair ini akan meletakkan bahasa. Bukan maksudnya dia dekat dengan syaitan tak. Atau beza. Jadi bahasa untuk bahasa seorang apa nama penyair itu dia gunakan bahasa mana saja yang dia boleh sesuai dengan frase sebelum dan sesudah itu. Lau kana bainal habib. Adakah lau di situ maksudnya dekat dengan syaitan? Bukan. Maksud Rasulullah dalam mengatakan lau di situ, jangan sering kita mengucapkan perkataan lau. Kalau, tapi ucapkanlah insyaallah. Insyaallah. Kalau maksudnya syai'in. Syai'in. Syai'in ba'du. Tuh. Kita sebut selalu syai'in. Oke, dah ya. Kalau kita baca kan, kita nak letak mustatir. Kita nak saya bunyi tu. Kalau kita nak irab kita ini mati. Oke, terus? Mabni ala sukun. Mabni ala sukun. Mustatirun. Takdiruhu anta. Takdiru anta. Tuh. Yang ada buku i'rab boleh tengok tuh. I'rab daripada ayat tersebut, ayat Al-A'raf 155 atau Al-Imran ayat 8, maka kita boleh hadaita adalah fi'il madhi ya, mabniun ala sukun. Nah, mabni itu tetap dalam keadaan sukun. Watak domir
Takdiruhu fa'il. Anta. Oke, ada soalan untuk 4 contoh fa'il anta yang ditukar menjadi tah saja. Nah, dicontohkan di sini ada contoh, diberi contoh 4 saja. Nah, ini dalam Al-Quran banyak ya. Nah, banyak lagi contoh-contohnya. Ah, betul. Kita tambahkan satu lagi ahlakta. Ah, itu ya. Ahlakta. Oke. Ada 2. Jadi dalam contoh ini ada 2. Kita tak cukup saja dengan syi'ta, ahlakta. Kita tambahkan ahlakta. Nampak ya? Ahlakta. Apa artinya ahlak? Ahlak binasa. Nah, kita boleh nampak jadi bila ada tak, kita dah boleh tahu dia adalah fa'il. Jadi ada 2 di sini. Ahlaka. Ahlaka madhi. Mudhari'nya apa? Ahlaka yuhliku. Betul. Ahlaka yuhliku. Campur ta. Jadi ta'nya fa'il. Ahlaka yuhliku. CV berapa? CV 2. Ahlaka yuhliku. Ya betul, masdarnya adalah ihlak. Ihlak masdarnya ya. Ihlakun. Ihlakun nih kebinasaan. Ihlak. Ihlak. Failnya anta. Ihlakun. Ihlak. Itu isim masdar. Kalau isim fa'ilnya apa isim fa'il? Muhlikun. Muhlikun. Apa artinya muhlik? Pembinasa atau bahasa lainnya perusak. Nah, itu boleh dikatakan perusak tuh. Orang yang buat kerusakan. Muhlik. Anta muhlik. Kamu perusak.